Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhiad di idarohaku Jehova ninna ibana do, haholongon sa leleng-leleng na hubahem makaholongiho, di baheni hutaitiho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Asaw nang madele hami ujuroha pugusot tuhami, jala asaw nang magopo hubay kami silehom muna dengan amen. Tangihok kamu mapati di bata di mingguta sadarion, ima patik palimahos sahatu patik pasapuluhon, patik palimahon. Iko pasangawab mo do na torasmu asa martua ho, jalaleleng mangulu di tano na nilehon ni Jehova de batam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata na gugo mahita tu debata, lahom mangulahon na hobar tu patik ngai. Ale Tuhan debata. Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala pertalup ni roha jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni saise sama sude dosa nami, dangadong nahu pangasahok kami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahok kami tujulum. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan nanihokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songon sitong na mangolu ahu ninna Tuhan Jehova. Tung na solomodor hakumida hamatean ni parjahat. Nalomodor hakumida hamumulat ni parjahati tumadikod dalanna.
kami na di banua gijang, say pinarbadia ma guarmu. Lehom ma dihami saderion hanguluan siapari. Rak majaha hita di ayat 10 tolu. Una maret dekor inahanna diikuti diuduti wik Jerusalem.
Titik di Minggu Pawanopon Dum Trinitatis 27 Juli 2025. Bagian nomor jolo luar di Minggu. Luar di Minggu Sadario 5 Minggu Pawanopon Dum Trinitatis. Hasil terus ada di debatan dohon tema Pangiang Pangidohon Halwau. Bagian kedua Ruas Katamba. Mamuka Sadario Minggu 27 Juli 2025. Gabe ruas di HKBP Depok Sadama keluarga ni Amata Paulur Tua Siliwangi Inanta Lediles Boromanulu Tinganan Nasida Perum Pesona Rawanano Jalan Keadilan Gang Al-Mutakin Sawangan NIR 2027 masuk ke Bethlehem. Nasida Ros yang HKBP Sibolga Baru Resort Sibolga Nauli. Kalau di situ apa namanya keluarga saya jauh-jauh di kanan. Lalu mulai dari bagian Petuluhan Ruas Napida. Mamuka Sadarion Minggu 27 Juli 2025. Pindah Hurias dan HKBP Depok Sadama keluarga di Amata Setia Pati Gunawan Siregar Dinata Valentina Borusiaha Rap Dohon 2 Halat Yanakon NIR 1920 Siang Brik Jordan. Nasida Pindah Huria Tu HKBP Citra Indah Jonggol Resort Citra Indah Jonggol. Bagian Napapatun Pandidion Nabadia. Di hari Minggu 10 Agustus 2025 di Pamingguan harian pukul 10 Patu Paung di Hurianta Do Pandidion Nabadia. Tunatoras tidak gana Nanaik terkiri Asaro Marguru di hari Kamis 7 Agustus 2025 pukul 4 Kotari Marikanan di Gereja Uhud membuat surat pengantar sedang situasi pertanyaan dohon fotokopi akte kelahiran manang surat kenal lahir. Bagian kalimau pertanyaan perhalado dohon keluarga. Di hari Senin 22 Juli 2025 pukul 10 siang atau Paundado pertanyaan perhalado aktif dohon purnabakti rap dohon keluarga maringanan di GSD lantai saya. Bagian penonton rapat panitia pembangunan. Di hari Kamis 21 Juli 2025 pukul 10 siang atau Paundado rapat panitia pembangunan maringanan di konsistori lantai 2. Tingtingon somon undangan resmi. Bagian penituan seksi perempuan pojok UMKM perempuan HKBP Depok Sadar. Mamuka siang hari Minggu 6 Juli 2025 nunga di Patopa seksi perempuan HKBP Depok Sadar 5 pameran anak penjualan produk rumah tangga Naparadion semua makanan pakaian pohon nasi maringanan di lapangan parkir gereja. Bagian pengaduan sumbangan eksternal manang proposal pembangunan HKBP Depok Sadar. Di Jalo Hurianta Do Marhide Panitia Pembangunan HKBP Depok Sadar sumbangan eksternal siang Sadar Amata M. Siregar Marhide proposal kasihan amang calon situa Rahmat Tugan gudangnya Rp500.000. 2. Bapak Jono Jakarta Marhide proposal kasihan amang Ronald Sinilalahi gudangnya Rp5 juta. Panitia Pasahaton Mauliate. Bagian Kasiahun laporan rekap dana pembangunan. Laporan rekap perhitungan bidang dana panitia pembangunan di Hurianta di Bagasan Mingguan Wima Idauta di layar multimedia. Panitia pembangunan Pasahaton Mauliate Uhud Mangosoi Tugal Ruas Asa Pasahaton Mingguan Dr. Pribe Dohon Jali Imam Tu pembangunan ini Marhite siang citua
Dum simpul titim naratedo or nama festival sialani pinamido tuhita salut nama ina kasaunado nama buat foto makna video dalam yang diupload media dan multimedia untuk live streaming mohon dilihat sementara. Bagian pasal saudara titim naso jinahahon pohon balita perpenon tajahan di warta jemaat elektronik na pindarada di kuliah arhite WA wing pertanian tadi. So nima titim masa di kuliah di gagasan mingguan saya di pas-pas waktu main tahu sangat di warna.
Namin ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mga ramoti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus, Jesus tuhatay. Amen. Kurian na hinaholongan ito hata Jesus Kristus. Horas marita sa luhut na. Dang menila do piaute. Akamang tapi ala di pertandingan don non penilaian. Tapi dengan persiapan ini mudah-mudahan Korama Depok 1 terberkati nanti. Ya. Baru song mantak do bikin akikan? Mantak do bikin akik? Yakin daw nga mantap. Olah dukungan ni naman wae. Nga ba dukungan ni sa ganuwek? Nga beres. Nga aman. Boleh ate mak. Mudah ngamat do pe bata beres mak. Kita juga harus ikut dukungan taruna sida merhiti-hiti HP tangiyang baik merhiti-hiti ke week ngata butuh be kan sian week ta mau lihat mak di nasida na radi utusan di huriat KBP Depok Sada saya monang mak naik tatangi omah hatani debata barita nauli jamita di minggu paunopon dung Trinitatis ima na tersurat di Sada Musa Bidusa Pulalu memuka sian ayat 22 sahatu ayat 27 songonom ma didok disi takasma tapai hutihut hu jahaho kami ma tuhita saluhuna si Abraham mangodihon Sodom dungi manirpang ma siani na dua bawai merdala dopak Sodom alai jongjong dope yang go si Abraham di joloni Jahuba. Dungi di pajonok si Abraham jalanin nama. Tung ripasonom mo ma natigor rap dohot parjahat. At itu ngadong 50 halak akan natigor di bagasan hutai. Tung ripasonom mo may dang olanan mo hutai ala na 50 na tigori akka na dibagasani daw may siya ko mangulahon si songoni mabunu na tigor rap dohot parjahat tung subok kon parjaha ma natigori palias may siya ko tung nasouhom ma bahenon ni si uhumi liat portibyon jadi ni najahuba ma molo tung jupangau di bagasan huta Sodom 50 halak akan natigor say na olanakku na saluati ala nasida. Dungi ninna si Abraham mangalusi sobak wali Tuhan nunga sa palahum au mamuka makatay dohoto atik pe orbuk jala sirabunau Uatung moru 5 halak siyan na 50 akan napitori. Tung ripasonom mo ma luhut hutai alani na 5. Jadi ni nama. Dang ripasonoku molotung jupangau di si 45. Dongi dia lusi Abraham muse dope madok tu ibana ni nama. Uatung 40 jupang di si. Jadi ni najahuba ma dang hahuau kunasida alani na 40. Dungi ni nasi Abraham ma wa unang tung tarima suali Tuhan ala huda dati madok ati tung jupang di si 30. Jadi ni najahuba ma dang hahuau kunasida molotung jupangau 30 di si. Dungi ninya si Abraham ma ida ma nung asa palahum au mamuka madok tutu haki watung jupang di si 20. Jadi ni najahuba ma dang repasonoku alani na 20. Jadi ni nasi Abraham ma unang tung tarima soal itu haki ala na madok au dope holan sahalion ati tung jupang di si 10. Jadi ni najahuba ma dang repasonoku nasida alani nasapului. Jadi dong sun jahuba makatay doot si Abraham lau maibana
mulak ma dohot si Abraham tu ingananna ima sahatna. Tema ni mingguta tangiang mangidohon haluaun. Doa memohon keselamatan. Mula di epistel nakingan diajari Tuhan Yesus do sisian na martangiang. Jadi songonom mahamu martangiang ninda. Lapatan na di siya kamanginang, mula pola Tuhan Yesus mengajari martangiang kasisian na tentu gabi tubuh madiroha na macari kok do tangiang. Itu. Ala pola diajari Yesus na sida. Itu. Kita pernah baru tiki memet diajari na tuwa tetebido. Jala sa pesan nari mungkin lohok do pay di roha tabi. Jala tangiang hato pa doon. Odo tangiang tu sudi. Manang lo tu dia pe lo mang lo marhua pe. Me tawon banias rohakon sasada ho Yesus dong aku totong. Amen. Dang lupa sa pesan nari. Tangiang manga pido tong. Jihadong aku tiki kala sedesay mana beron. Ala diha ke pedaw sema. Jadi setiap lo mulak iko martangiang do habi pagati-pagati. Maju madong anu tujulo lau sima tangiang na. Nakala cedi sema. Dungi muruk maguru tu kini gati tangiang me. Inna. Gabililing do habi mulak ala dang bui digati mana tangiang nai. Ala ido na diajarkon. Asa marhitisiani rekod do tangiang di perdalanan ni ngulu ni kasisiani. Iloban na pola diajari Tuhan Yesus na sida songonom mahamu martangiang. Ada yang harus diluruskan Yesus pada saat itu cara orang berdoa. Itu. Kalau memang hurak pas di rohani Tuhan Yesus, pangalahon ni halak parise, doa halak Yahudi doa kasih boto surat martangiang. Imana saya ulo jongjong dia ke perempatan asa di ida halak na sida martangiang. Dungi diajari Yesus pada sida dang ikos songoni martangiang. Ala tu debatado alamat ni tangiang dang ikos sai peturu-turu hono tu halak na martangiang iba. Masuk mahu tu bilukmu huci maina. Tuhan tahu itu sekalipun kau di kamar berdoa. Lapatan na di siya kamanginang ala debata na markuasa do. Dia adalah Allah yang maha kuasa. Manang di dia pehita jala manang bohape Tuhan tahu itu di ida debatado. Alani ima na diajarkan di Tuhan Yesus Tuhan kasihnya pada hati hai ima berdoa itu adalah hal yang sangat penting di tengah-tengah kehidupan manusia itu. Sarupa doi di kebutuhan ni pamatang tahun. Iko mangad do manugot arian botari itu. Mau tungadong pe nama citel hola 2 hali ina artinya harus diisi terus. Asa adong gugu. Asa margogo pamatangon laho mulaulaun. Asa margogo pamatangon laho madalani si dalanan. Bahkan asa margogo pamatangon dohot mengadupi aka namaol akan aporsu di tonga-tonga ni hasiang anon itu. Jadi harus ada tenaga. Songoni matotong nang ngulu ni partor diota itu. Jadi ngulu ni partor diota ima tangiang do itu. Jadi makanan rohani kita adalah berdoa. Asa marhitesiani molo disuruh Yesus martangiang, molo disuruh kita martangiang, manang molo diajari kita martangiang, sasitongna itu adalah sebuah kesempatan yang sangat istimewa bagi kita. Allah di para debata dirina, di para debata tikina untuk berbicara dengan kita. Jadi adalah hal yang istimewa sebenarnya, kesempatan yang sangat istimewa di tonga-tonga di perdanan Goduta, molo diajari dope hita martangiang, molo disuruh dope hita martangiang itu. Alania hama carikot do di tonga-tonga ni panggulmito ni Goduta itu adalah kekuatan jiwa kita. Jala di patuduhon Tuhan Yesus manang debatado haburjonna molo disuruh hita martangiang. Lapatan na disi ditangihon debatado tangiang ta. Dilehon debatado tik itu hita. Laho marsaur doho debata marhiti-hiti tangiang itu. Asa marhiti siani
marhite tangiang marpersaura do hita tu di bata. Kita terkonek dengan Tuhan. Marhite-hite tangiang. Jala muse marhite-hite tangiang ima, bu ita pasahat na dirohatai itu Tuhani. Mananga hape. Ala nunga dilehod di bata tu hita kesempatan, nunga dilehod di bata tu hita tiki untuk berbincang dengan Tuhan. Jadi hape na solot dirohatai, tapasahat ma tu di bata. Songoni do totong nang aka mangido hasisan di dosa. Kita juga di dalam doa itu memohon pengampunan dosa kepada Tuhan. Jalan madok mauliat itu di bata, marhiti-hiti tang yang tai. Marpangidoa kita tu di bata, mangido aka nahinirim derohata di tonga-tonga ni, perdalanan ni nguluta. Asa marhiti siya niya kamanginang, kita sepakat dulu bahwa doa itu adalah hal yang sangat penting dalam kehidupan kita. Turpu jamita nakingan ima, si Abraham mangodiho Sodom. Di bahasa Indonesia didok doa syafaat Abraham untuk Sodom. Taboto do takas, berdoa syafaat itu adalah berdoa bukan untuk diri kita, tapi berdoa untuk yang lain. Mendoakan orang lain, manangyakon na kadongan, manangyakon na kapinopar, manangyakon na kayanakon, bahkan mendoakan bangsa, manangyakon pamareta. Termasuk manangyakon persiapan di Kora mananang madohti festival di distrik. Termasuk manangyakon nanay pesta gotilo kita tokinay. Termasuk manangyakon pembangunan ni Huriata asabui merdalan. Di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu ni perhuriauta itu. Jauh seudok ko donang di pertanyaan anak kamanginang molo tapikir-pikiri tokinay merpungu sude buido dak pula mol kita medok ulah kebe ngin nati. Alay ngot tamu ngasongoni torus. Ba aka upung naing ngapi 30 tahun, kamu 70 tahun, narong 80 tahun. Ba dung merhuria 80 tahun. Kasongoni dotong nang pe 70 tahun nasalpu. Merdela duduk dinggan. Tangyang tahima ahadu nabui tapatu patu di bata. Ahadu nabui tapasaha tu di bata itu. Asing do penno molo pesta goti lo meregam do kan. Dong toto ripe manortor no sepunguan, manortor sian uik, manortor sian molopola masuk Kurtulu, masuk Parupuan, masuk Esther, masuk Hanna, masuk Musilansia. Gebe marsak kita benon ni tidak. Ala tu Tuhan itu. Tokenai romuset perpembangunan toto ripe pasunggulo tu hita. Berdela do terus. Itu ngatongan di perdalanan ning nguluta. Dan itu yang harus kita mohonkan kepada Tuhan, asabui tarpatu pahita, lahu pedimudimun pature-turehon, huriana itu. Jala ido pajawot tasongo nakahal na porsea tu adupan ni di bata itu. Jadi nanak sidohonot taima ahadu nabui pasahatok ku Tuhan. Saya bisa memberikan sebesar apa untuk Tuhan itu. Kita berdoa bagaimana supaya orang lain juga berbahagia. Manangyakon akan namar sahid di tonga-tonga ni panggulmitun ni ngul. Dan ini adalah dua syafaat. Gitu. Tangi yang pangodiano ni manangyakon di luar ni diri niba. Gitu. Dakko po to mananringot tamu do pananggaw sa hingot do caritaon. Carita ni si Jurtul. Taringot tu na manangyakon na kaya nako do pinopar. Jarong masahalak na tua-tua manangyakon na kaya nakon na. Yang nakon na gudang. Onom. Martangiang itangyakom anak na perjulu ali Tuhan. Anakku syakangan na di Jakarta. Doh tak kapahupuku. Songoni anak peduahon. Songoni anak petuluhon. Anakku petuluhon na di Medan. Nyan hurang denggad dope anggo ekonomi na alai sedingoti do hami akan naturasna dungi lau tu anak papaton itursung nabi cuk mama tahun buruku buru hasiaku do helaku na burju dari Surabaya ini do kapahupuku kita nyaku sudi jojor dungi mese
Tababe cuma 5 tahun didok boruku boru siap budakku. Na paunopon na di Kalimantan do helaku na burjui. Jaitor Roma inatay di go ima. Anak palimahon na di Depok idang itangnya kokodo pen. Rakya di ngoti hita. Rakya di ngoti martelepo peso yai. Cerita ni jujur tuh deh, dak ceritaku. Lapatan na, dipaingot do kita, ketika kita berdoa syafaat mendoakan orang lain adalah untuk kebaikan. Tema, tabah pengeluaran para tahun. Dangarong na bahaya kan? Dangadong? Hai mak. Ngai surat parartan wangi, tabah pengeluaran na. Ya, marhite-hite siani dipasunggul hodo tu kita bahwa mendoakan orang lain juga penting. Manangnya kon na asing pe. Jedak kulan na didirita istangnya konota. Ido nakingan na taida ditangiang ni si Abraham tu de bata. Tabotor takas songo dia Sodom do Gomora. Hajahatonna kejelekan moralitas di sana. Alani ido nunga diputus de bata ikon uhumon namai. Alai rodo si Abraham martangiang mangilik di bata. Alia mang tung ripasonom muma natigor doho perjahat. At itu ngadong natigor di tonga-tonga ni luati. Imanakingan tingkatan-tingkatani. Mulai sa 50. Mulai sa 50. At juga ratu hita ite. Ngaulo murukatay. Ay jelas do pikir sa sitong na neneng dohonom muna. Mulong 50 Tuhan, buah. Mulo moru 5 sani buah. Mulo 40 buah. Mulo 30 buah, mulo 20 buah, mulo 10 buah. Alay di dok debatado dang ripas sonoku. Lapatan na di si elehelek maradopon debata di tonga-tonga di perdalan nguluta itu nak kinauro kami perjoli bahwa doa itu adalah sebenarnya kesempatan yang baik untuk kita lahoro tu adopan di debata mangilik mangido asini rohani Tuhani di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta itu. Nang pediolo itu hani 110 halak ternyata tidak ada 10 orang. Alai anggona tigo rohai silot inatai doh 2 anak na di Palua do. Alai nang di Palua ternyata istri Lot tidak selamat. Karena dia juga melanggar aturan yang dia buat. Kuriana hina holongan itu atas Yesus Kristus marhitisianido nakingan tangiang taihi adalah partikian kesempatan nauli na dinggan di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngoluta lahu mangido asini rohani debata. Nah luar biasa, bahkan yang tidak mungkin ala porsea dohita dang adong nasa tarpatupa debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Sehingga doa syafaat tangiang pangodianon ni si Abraham mertudu-tudu doi di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta bohado hita mengilik di bata. Tuhan bukan pilih plan. Mula dong 50 buah do. Mula dong 45 buah. Bahkan di dok mula dong 110. Alai memang merhitis yani lempatar madihita belgani asi dohot holong ni rohani de bata di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta itu.
Sehingga permohonan demi permohonan manang molo adong mandoa kapelasi tawaran demi tawaran na pinasaan si Abraham meradupun debata bukan menjadi doa untuk mengubah keputusan Tuhan. Dan gabi dohonota ternyata kekuatan Abraham bisa mempengaruhi keputusan Allah, bukan. Alai marhiti-hiti siani gabi dapot madihita holong ni rohani debata, asini rohani debata. Diaka naro mangido wasona, mangido pangurupion di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta ganup marsada-sada. Jadi membangun keyakinan. Ya turpu jamita sadarion lahu papos rohata songo dia do Tuhani mangida aka tangiang pangiduan. Nah berpuluh tahun dia namang pinangido dia anggapan diletoni sampai sonari mu kisoni marasukut. Alay sa dahal na buhay tayo ima, panguluyon ni debata, ditangiang ni naposona, bangido asini rohana, ima nakingan marhite molotung adong sampai 10 manawari. Alay asini rohani debata selalu terbuka. Saya tidak akan memusnahkan. Dang siap ponok kuna sida. Molotung adong. Doa tidak hanya meminta. Jika sadar kita tong tangyangi dak kulam mengidu. Alai bohado tangyangi di kita adalah momen untuk berbicara, berkomunikasi, pabuahon na di roha, tuadu panni debata, pabuah holso, tuadu panni debata, merhiti-hiti tangyangi. Sehingga doa-doa pribadi di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita sangat terbuka. Jala ido na pinatuduhon ni hatani debata. Di tonga-tonga ni turpu jamita di minggu tasadarion. Jadi kita harus sadar bohado martangiya kita dakolan mengido ulauta. Alai makatai do debata terbuka secara jujur kepada Tuhan. Mengido asi dohot holong ni rohana itu. Sehingga bagaimana kita meyakini semakin sering berdoa, semakin sering berbicara dengan Tuhan, dungi lam tahilala ma hasol hototta hajonokota tutuhani. Idang seheli setahun. Bahulan persirangan di tahun idangi. Alai lam jonok kita, lam jot kita berbicara berkomunikasi dengan Tuhan, pasti dalam makilala kita di hajonokota tuado pani debata di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta siganupari. Oleh karena itu bagaimana kita semakin menyadari bahwa doa itu adalah memang benar-benar sesuatu yang istimewa di tengah-tengah kehidupan kita itu. Jadi dak pola sedohonota atau ima amin ma enna. Kasih patah ulo song dia lenggelo atau ima amin ma. Ibu tuani din na muse. Baido ibu tuani dui. Alai dangi na pinangido ni tuani siya kita. Alai dok kodo pangido cari ketuk ido ulauta. Jalah holam berhiti-hiti tangiang doi. Imana kena perjolo, bohado kita mengingat, bohado kita menyadari bahwa doa itu tidak hanya meminta itu. Tapi juga di sana memuji, di sana juga ada meminta pengampunan, di sana juga ada memohon belas kasih Tuhan di tonga-tonga ni panggulmiton ni mulut taganuk masada asih maruham Tuhan. Napadua hon doa juga bukan untuk meminta untuk diri kita sendiri. Leo dia Tuhan hamoraon. Alenggo nesaping jabunamion unak pola. Doa tidak seperti itu. Apalagi leo madiau hasonangan alai anggo pala nadi rohakon ngai boto hoi tuk suguhin aku mengide Tuhan baunang ma. Tidak juga itu. Jadi doa juga tidak hanya meminta untuk diri kita sendiri. Tetapi kita juga harus berdoa kepada orang lain. Berdoa juga untuk keselamatan orang lain. Ido pajawota, ido ulaun ni akan porsea. Ido ulaun ni akan porsea tu debata di bagasan Tuhanta Yesus Kristus. Jale ko porsero hita di si, ditangyang na kanongata. Ido benes jujut tangyak ko na udahin na kan? Nenglaha mi ba sonari tuhitan. Tangyak ko da. Kita percaya kita didoakan.
Jala porsedo hita ditangi Tuhan ngoni, atik pidak tabigi. Alaniaha karena memang itu adalah bagian dari kehidupan kita. Dia mulu sinu kena tuai di hitan. Aba do hitangi koko doa mulu ningon. Tiap hari do hamu tinang yakod da sudi hamu ni pa jojor-jojor do tiap hari on. Ulu si pata ge bisa pingali dah ni lani gudang si tangi yakon ni. Ima holong ni rohani na toras maradopon ya nakon gitu. Atik pe nakiani na udok ko nakcerita di kan nikudo. Anggona toras pasti do dingok manang yakon nakka ya nakonna. Atik kenang. Manang lalu baru hamutong. Songo cerita do hamutong. Bodo dilewat to sada. Alehatan di debat apa sungguh lo tuita sadarion tidak seperti itu. Kita juga harus mendoakan ikut pajojorot tadi sudi di tonga-tonga nih tangyang ta tua dopan nih Tuhani. Molo tangyang mangidu haluaon berarti alana porsea do pehita dihadirion di Tuhani. Alana porsea do pehita dihaburjuon di Tuhani. Alana porsea do pehita ngulu tahun memang seguru di debatado. Di tonga-tonga nih panggulmiton ni nguluta. Ido benna di pasunggul hotu hita martangiyang maho mangido hanadupan ni debata. Alani jauh-jauh do totong tu hita bagaimana kita meyakini bahwa Tuhan itu adalah Allah yang Maha Kuasa yang memberikan pertolongan. Marhiti-hiti todi perbadia. Jadi itu adalah sebuah ungkapan panidangion di tonga-tonga di panggulmiton ni nguluta nata hajong jokod do debatado na mangaturhon panggulmiton ni nguluta itu. Jadi molo nang yaki behita di sini memang agak molo di tamartangiang. Apalagi ay godang dola ni na perjuang akon. Daw ngai suna bui ba holam martangiang ina musekan. Anggo bui lam martangiang modo mijabu ban imani ula toros ina muse itu. Jadi orang Kristen juga tidak seperti itu. Alai Allah turut ambil bagian. Di tonga-tonga ni sasudi nasa panggulmiton di ngulu ni kita jolma sehingga apa yang tidak mungkin bagi kita tetapi di dalam permohonan doa marhite-hite tangiang si Abraham tua dopan di debata di bagasa mingguta sadarion papos rohata mengukap hapor seauta diului ditangihon debatado elehelik ni akan naro juju tua dopanna nabadiai itu. Dia tidak marah dengan permintaan mulubui nason anggo hita adang tikos benita do. Aleng Tuhan ni daung. Peluau kudo. Sapi piga heli pangiduan ini. Hidup ini tidak bisa sepenuhnya dikendalikan oleh keadaan kita. Dang bui ta kendalihon ngulus sepenuhna marhiti-hiti sinadongata. Marhiti-hiti hamorauta, marhiti-hiti hapistarota. Marhiti-hiti huasota itu. Kita tidak bisa kendalikan hidup ini sepenuhnya. Alaniaha ido hahomion di debata di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Jemulo tangyang ta anon laho untuk memberikan pertolongan mengurupi festival ni koramat tahun ima asa mengula ton di mempergugui nasida itu. Alana yakin do hita anggo persiapan itu sudah matang. Alibui do alani torop ni jolma gabe tebekencang tarot tokon. Ujung gabe bui do ngebleng. Jadi tangyang taima asa didongani dileu hagu dileu ketenangan hati dan pikiran. Dungi mutur malasak ma suara ni edei benon nasida. Ai subui do tita jongjong di si mangurupi. Pangurupin na pedua hon nakin na hodok konima kita dukung mereka itu. Takote nung sidung dinasnya lahon ngasaya mah. Naksaya dope proses dope. Angguirang bulat tangyang tu si. Kotok dorong ikut dibuka dorong pe na tong. Jadi dukungan kita bahwa memang dang boi sepenuhnya taatur nguluon marhite-hite na adong di hita. Kita butuh Tuhan, siapapun dia. Jadi suatu ngadong jolma nama dok dang rikot Tuhani. Unak songon namora nauto nabinan di Tuhan Yesus nadi kita ngeradi besudi. Dungi dok Tuhani ma bornginon alapom maho inna. Terdialap dang dinikmati benadongi. Sehingga kita diingatkan bahwa kehidupan kita memiliki kendali penuh oleh Tuhan. Jadi debatado na mengendalihon perjalanan ni nguluta itu. Jadi marhites ya ni
dipatuduh turpu jami tahun, bahwa harapan senantiasa ada di dalam setiap doa-doa yang kita panjatkan kepada Tuhan. Alani unang adok kala nama cohot martangiang. Dan firman Tuhan mengingatkan itu. Ido pareta tu hita, tetaplah berdoa. Jepekia dui. Sa Tesalonika 5:10. Imana patuduhon hinarikot ni ngulu pertangyangon di panggulmiton ni ngulu ni akan naporsea tu debata. Atong taingot ma hata ni debata. Na pinasaha na tuhita di bagasan mingguta sa darion ditangihon diului Tuhanido elehelek ni aka naro jauh-jauh mangelek asiniroha ni debata di tonga-tonga ni nguluna. Kita harus yakinkan diri kita di situ. Atong manotong mahita martangiang. Tuhata ma nama sumasu hita. Amen. Martangiang mahita. Mauliate mardonga puji-pujian dia siniroham Tuhan. Dinongani ho parsauran nami di bagasan minggum sadarion. Atau ngasi maroham sailam pahot ma ngulu ni hapursion nami. Ro tua dopa munabadiai martangiang mangido asini roham ala porsea hami dihabur juommu di asi doho dengan ni basam di tonga-tonga ni ngulu nami unang luas kami madele di ngulu partangiangon ala nama kilala hami dang marna dialusi ho juju nami tangiang nami alai papos maroha nami dang nalupa ho alai asalam marsi hohot do hami asalam rodo hami maju mangido mangelek tuado pamu na sumbadiai ima nabui huhanguluho kami rap dohota karwasmu di tonga-tonga ni ngulu na miganop atau pasu-pasu manasida pasu-pasu karwasmu di tonga-tonga ni ngulu na sida huamaleto kami do nang dinaro ruas ni huriam rap maparsaura kami di tonga-tonga ni huriamon ima keluarga ni ambang sering-ringoy nang buru manurung homa Tuhan na mamasu-masu parsauran nami di tonga-tonga ni huriam tua katiki na nengro. Songoni do totong hubuak kami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na di bagasan pangubation di tonga-tonga ni ngoluna na di rumah sakit di tonga ni bagas nasida doh ati tu ngarap doh tami nuang di tonga-tonga ni parmingguanon hu pasahat tami manasida tutangammu na sumbadiai hubuak kami ma na di bagasan pangubation nuaing inang Rinawati pardidi boru tabunan Rudolf Parhusip, Carlson Ebenezer Pardidi, Justin Marco Simamora, amang situa es Nenggulan, Monica Teresia Boru Silain. Kupasatay matu asini roham, at itu ngadong dope na subuh targora kami, homa Tuhan na pamalupon, na mamasu-masu ak kaubat na pinangan na sida, doh takatangan ni dokter. So ngani matotong di na huboto kami, di yanakon ni huriam, yanakon ni naposom, ima si Patrick na 70 na sa itotong doon ang berjuang di haipason ni pamatangna, homa Tuhan na mamasu-masu, homa na mangaleho na siniroham, at itong marhiti-hiti tangiang akapangiduan nami, tu sa luhu na akaruasmo, akainakomu, na di baga sa parsahito ni, mangido kami, asa asinirohamma na mangalehon, mamalum dinasida ala porsiado kami hodo pandaoni na sumurung so ngani matotong di persiapan ni aka amanami kur amani huriam lahu mandohoti festival di tingkat distrik paso-paso aka persiapan pangaradion nasida leon gugud hai pason asa totong di bagasan sedani roha dohot haringgason so ngani ma nang sisa delas ni roha nasida laho parade punguan parediamon lahu madohoti festivali songoni nang aka persiapan na asing na pinaredi na sida homa Tuhan na mamasu-masuhoni asa tulus sa luhu na ditikina songoni matotong nang direncana ni huriam na naik patupa pesta gotilo kami ajari kami totong lahu mamilang-milang ya kadinggan di basam pasu-pasum na huzalo kami di tonga-tonga ni ngulu nami na manggutil kami di tonga-tonga ni akapanggulmiton ni ngulu nami marhiti-hiti akagugo ni naniula jalabui tar patupa kami akapilian na duminggan di pesta gotilon na naik panupang ni huriam songoni matotong nang di pembangunan ni huriam ope
totong mahu pasahat tami. Porsiado kami di asido tolong ni roham. Atong tarpasu-pasu masaluhu nakaruasmo parhaladum. Itong atongan ni panggulmiton ning ulo nami. Asa tungbuy dope lambar tabba-tabba. Nanaing si pasahaton nami tuasi ni roham. Marhiti-hiti akap penatalayanan na adong ditong atongan ni Huriamon. Di batama nami songoni manang di pamarenta. Homa masuk-masuk presiden wakil presiden. Lahu manguluhon bangsa doho negara nami. Sahatu homa Tuhan saluhuna asa marture hobar tuasi do tolong ni roham. Atong mauliate madi sobah rohan nami tuho sesa madusa nami nagudangi asa tamaha midak kapasupasum do asin ni roham. Mariti Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madi ho. Amin. Marede hita laos tapasah ma pinyata. Amin Tuhan seseluruh hari-hari.
sa ulibasa na mauliutus. Kupasatami masyan na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi uap na husus di julong. Paso-paso may jala ramoti, asa ho parhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo dito ngatongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banwa gidjang sa pinarbadia maguar mo, sa Roma harajaw mo, sa saut malomo ni Roham di bano tongaon songon na di banwa gidjang. Leho matuhami sa darion hangolua siya pari, sesa madusa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami, una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaur homma damena tutodim.